Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Аибашьра еилгеижьҭеи 20 шықәса инацны ишцахьоугьы, ҳҳәынҭқарраҿы иаҳзымыӡбаз проблеманы иаанхеит амҩатә машәырқәа. Урҭ ирыхҟьаны зыԥсҭазаара иалҵхьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Астатистика ҳалацәажәозар, аҩныҵҟатәи аусқәа рпресс-маҵзура излаанацҳауа ала, 2013 шықәса рзы ашәҟәы иҭагалан 148 амҩатә машәырқәа, иҭахеит 67-ҩык. 2014 шықәса рзы 120 машәыр, иҭахеит 61-ҩык. Ҳазҭалаз ашықәс ианар мза инаркны иахьа уажәраанӡа иҟалахьеит 53 машәыр, уи иахҟьаны 20-ҩык рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Ҳдемографиатә ҭагылазаашьа злауадаҩу ала, ари азҵаара ихымԥадатәны иӡбатәу азҵаарақәа раԥхьа игылоуп. Ӡбашьас иамоузеи ари апроблема? Абри атема ҳазааҭгылоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Уи алацәажәаразы ҳастудиахь ааԥхьара раҳҭеит Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Нугзар Шьоуа, аҳәынҭавтоинспекциа аԥышәаратә ҟәша аиҳабы Ҷыҷыкәа Мархолиа, аԥсуа телехәаԥшра адырраҭара «Авторивиера» автор, арежиссиор, амҩаԥгаҩ Гари Арсҭаа, убасгьы ашәаҳәаҩ, акыр шықәса раахыс амашьына ԥсҟы зку Анзор Адлеиба. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Ииашаз, иахьа ишьҭаҳхыз атема даараӡа ауаажәлар ргәы иҵхо, ргәы иҭыхо акоуп, избанзар, иахьа иҳаҳарызеишь, иахьа амашьынақәа ирыхҟьаны амашәыр иҟалаз иахҟьаны иҭахада, дызусҭада ҳәа абас ҳхәыцуеит зегьы, ҳгәы хыҭ-хыҭуа, ак ҳмаҳарындаз ҳәа, еиҳаракгьы угәы узырхьуа, иҭахо аҵыхәтәантәи аамҭазы нас убас иҟалеит, аҿар 20, 21 зхыҵуа роуп. Раԥхьаӡа иргыланы, Нугзар Маҳаид-иԥа, шәахь азҵаара ҟасҵар сҭахуп. Ишьақәыргыланы ишәымазар акәхап, нас, астатистикагь ҭҵааны ишәымоуп. Мзызс иамои, изыхҟьои абарҭ амҩаҿы иҟало амашәырқәа? Мзызс иамоу, хәылбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра иазыӡырҩуа. Мзызс иамоу иахьа ҳарҭ зегьы аԥсуа жәлар аибашьра еилгеижьҭеи абри амҩа ҳаннылак, абри аԥҟарақәа зегьы ҳхашҭуеит. Ҳаԥсуарагь ҳхашҭуеит. Ҳарҭ иахьа зегьы аҿар, иашоуп, еиҳарак иҭахо, амҩақәа, аԥҟарақәа еилазго аҿар роуп ҳҳәоит, аха аҿар аамышьҭахьгьы иахьа дхәыҷума, дума, ҳарҭ зегь амҩа ҳнану убысҟан ҳарҭ иаҳхашҭуеит абри азнакқәа иҳанаҳәо, абри амҩаҿ ацәаҳәақәа иалоу иҳанаҳәо. Дасу иара изы иҭаху убыс дныҟәоит. Дасу ихы иааҭашәаз, аҭамзааит иахьысҳәах, дасу ихы иааҭашәаз ҟаиҵоит. Ҳарҭ абра шәара ишәҳәаз астатистика иаҳнарбо ала, иахьа амҩа ҳанану, абри амҩаҿы иаҳнарбақәо ацәаҳәақәа, иҳанаҳәақәо азнакқәа ихшьу, убарҭ дара ишырҳәо, 100% сҳәаӡом, 40% иара иҳәо ҳақәныҟәар, абарҭ изцәа иахьа иҳамоу аҩыза аҭагылазаашьа ҳаусуп. Ҳарҭ иахьа ҳАԥсны шьала икәабан ҳашьа иазнрыжьыз аҿар, изныжьыз ҳҿар, ҳаԥсуара, ҳмилаҭ. Астатистика иҳәоит, иахьа 20-ҩык ахьҭахаз иахьышәҳәо, ҩыџьа-хҩык роуп атәым милаҭқәа иалыршәо. Егьырҭ зегьы аԥсуаа роуп аҿар. Абриаҟара атрагедиа иахьа аԥсуа жәлар изҳамои? Ҳхы-пату зақәҳамҵои? Абри ацәаҳәа, аҳәынҭқарра ацәаҳәа ҳанахыслак Урыстәыла ҳцома? Убра зегьы ишаҳәо, азакәан ишаҳәо, аԥҟарақәа ишырҳәо, абри азнакқәа ихшьу ишырҳәо, ус ҳацныҟәоит. Абри Аԥсны пату зақәҳамҵои ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳамҩадуқәа, ҳауаажәлар? Саҭамыз, амҩаҿ амашәырқәа аныҟало, аццакроума изыхҟьо? Еиҳаракгьы, мамзаргьы арыжәџьбара акәу изыхҟьо? Амашәыр еиҳарак иахьа амашәыр иҟало хԥа, хԥҟарак еилагара. Ари иарбану? Ижәны аԥсҟакра, асветофор аҿы аҟаԥшь ҳазымхәыцӡакәа ҳнаццуа, егьи ахԥатәи ҳаԥхьа џьара амҩа, амҩаду аҿы амашьынақәа рацәаны ицо, са сыццакуеит, чымазаҩ дсымоуп. Аԥхьа сызцандаз. Аԥхьа сызцандаз, зегь раԥхьа сцанда, ацәаҳәа еилаганы иааиуа ҳаиҿалан ацара. Абри ахԥа роуп еиҳарак мзызс иҟоу иахьа. Егьирахь, еиҳарак, конечно, еиҳарак иахьа астатистика ҳнарбоит, ижәны ԥсҟакра. Убриоуп еиҳарак иахьа ҳара рыцҳарас иҳамоу. Азҵаара исыбҭаз схы иархәаны исҳәар сҭахуп, абри амза ҳазҭалаз хы-машәырк ҳаман Аԥсны Егры инаркны Ԥсоунӡа. Уи иаҳнарбоит. Аԥхьатәи салацәажәар сҭахуп Калдахәара албаарҭаҿы иҟалаз. Сааҭ 2 рзы ақәа кыдӡа инеилеиуеит. Аҵла дахьасыз 80 метр дынԥаны амашьына абна ицаны илаҳаит. 80 метр инԥаны амашьына икаҳаз, ари експерт даҭахӡам, аццакра шаҟа амаз аскорость амашьына. Сара рызегьы рыԥсы сакәыхшоуп, урҭ зегьы ԥсазар рҭахын, ҽыршьыр рҭахӡамызт. Анацәа, абацәа, аӡәгьы иалсыр сҭахым. Уи аамышьҭахьтәи Гәдоуҭа азаправка ахьыҟоу, ақалақь, стәи Аҟәантәи, Гагра аҟынтә ақалақь аналслак, ԥшь-машьынак, ԥшьцәа машьына ԥшны. Сара афырхаҵоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убра автобус аԥшьацәа иман, 40-к реиҳан аԥшьацәа иман, автобус иақәтәаз аԥсҟы зкыз. Иахьынӡаилшоз амашьына арыӷьарахь ажра аҟынӡа дласкьеит, ауаагьы иқәирхеит, иара аԥҟара еилазгаз, ԥсаҭа бзиахааит, иара иԥсы, ԥсҭазаара далҵит. Иахатәи Очамчыра ақалақь аҿы иҟалаз. Ауаҩԥсы 30, 40 шықәса аԥсҟы икуп. Саҭамзар, скорая помощь ҳәа иахьысҳәо, нас, ԥсышәам. Аԥсҟы икуп. Аҳақьымцәа иманы ауаа срыхәандаз ҳәа мҩаду дануп. Уи, нас, уагь инырго, иаҳа зԥышәа бзиоу, иаҳа џьабаа збахьоу абри аганахьала ҳәа убас иалхны инарго. Очамчыра ақалақь аҿы ижәдыруадаз, уиаҟара амашьынақәа рацәаӡам, ауааԥсырагьы, шаҟа уаагьы уиаҟара амҩаду ианӡам. Девятый раион ҳәа иахьашьҭоу абра ԥсрак ыҟазаап, акәыба иман длеит дахьнеиз, унарцә бзиазааит, аҵәыцак никылаз акәхап, дгьежьны дшааиуаз, уаҩԥсы, амҩаду дылан дшааиуаз, 42 шықәса ихыҵуеит, ҭаацәарам, иан лымацара лхы, лыҷкәын лхатәы акәын ишәарымҭац. Абри аҩыза арыцҳарақәа абри иҟазҵаз са сикәыхшоуп, егьуеилымсааит. Иашьцәа, ижәла сакәыхшоуп, аӡәгьы иалсыр сҭахӡам, шықәсыки бжаки рыҩнуҵҟа аҩбатәи машәыр ихьуеижьҭеи. Абри аҩыза аус аганахьала иаха, ԥхьантәи сыздырам, аха иахатәи аҿы иқьаф ыҟан. Шықәсыки бжаки рыҩнуҵҟа хынтә амашәыр ихьит. Ҩыџьа ауаа идыԥсылеит. Изхысҳәаауа, нас, абри ҳарҭ зегь, нас, ҳарҭ адәы иқәу ауааԥсыра зычмазаҩ аӡәы аллергиа имоуп, аӡәык иԥырхагоуп. Ауаҩԥсы иужәыр амуазар, нас, иаанужьроуп абри иахьатәи аусу профессиа, абри амашьына ныҟәцаратәы. Ҳарҭ еснагь ицәажәо рҳәоит, ГАИ аус жәӡом, аҩныҵҟатәи усбарҭақәа аус жәӡом, изхароу зегь шәоуп ҳәа. Ииашоуп, ҳара иаҳхароу рацәоуп. Убри ус ишыҟалоз, иацәшәацы убра аус зуа Очамчыра араион аҿы ирдыруазар акәын. Ари иацы мацара акәӡам, ас хәыҷык иқьафхаӡа амҩаду данылаз, уаанӡагьы амашәыр ихьхьан. Саҭамзааит, аха азакәанала иарбаӡами абас, нас, арныҟәцаҩ ауаҩы данидыԥсылалак, нас, азин имхра, ԥсҟы имкырц азыҳәан? Ишԥаҟалеи, нас, уи ауаа уаанӡа идыԥсылахьазар, амашьына, нас, ацхыраара ҟазҵо амашьына дақәтәаны иаҩыжәны? Усҟантәи иҟалаз сызцәаҳәом, аха ҳарҭ иахьа азакәан аԥхьа иҳазгылоуп аԥсуара, ԥсуалоуп зегь ҳшызныҟәо. Абарҭ амашәырқәа аныҟалалак, абри ишԥаихи ҳәа, абас ишԥаҟалеи ҳәа аӡә дазгәамҭан дцәажәаӡом. Зегьы аибырҳәо, ҩыџьа ахьеидгылоу аибырҳәо, аԥсраҿы иҭаацәа, амашәыр зыхьӡыз иҭаацәа нарышьҭым. Иҭаацәа нарышьҭзар, значит, зегь бзиоуп, инышәеит, аус рыӡбеит. Уи ала ҳарҭ иахьа арҭ амашәырқәа ҳазынкылаӡом. Ауаҩԥсы дидыԥсылазар, иара ихаразар, аус дақәшәароуп. Иқәырҵаз асуд аганахьала ихы игароуп. Знык ихьым, ҩынтә ихьым, ҳарҭ еиҭасҳәоит. Иахьа знык ижәны ауаҩԥсы аԥсҟы икын даҳкыр, даанаҳкылар, 12 нызқь. Аҩбатәи раан 15 сутка. Аԥҟарақәа уажәы хәыҷык иҵегьы идырӷәӷәарц ҳҭахуп иахьцәажәоз, исаҳауеит, макьана ирыдымкылац. Аҩбатәи аан амашьына имхра, конфискациа зышьҭоу имхра аҟынӡа инаргартә. Уигьы ааннакылар. Иахьа еиҭасҳәоит, егьи аԥҟарақәа ҳарӷәӷәаргьы, егьи ишҳақәырӷәӷәаргьы, хәыҷи дуи зегьы амҩаду ҳанылар, ҳарҭ ҳаԥсуара, ҳанамыс ҳаԥхьа иргылан, аԥҟарақәа ҳрықәымныҟәар, аиҳабы-еиҵбы дырны, амҩаду аҿы сара зегьы среиӷьуп, сара зегь раасҭа сыжәлар ԥшӡоуп, сзықәтәоу амашьына зегьы иреиӷьуп, егьырҭ атәамбакәа амҩаду ҳанылар, ахаан ҳарпоетик ҳзаарц. Саҭамыз, нас шәгәаанагарала избан абас ахыхьчара зҳамами? Ахыхьчара зҳамам, еиҭасҳәоит, аибашьра ианеилгаз аамҭаз иаҳа пату ақәҵара, иаҳа анамыс, иаҳа ауаҩра ыҟан. Ианалгаз ашықәсқәа раан егьанҳамамыз, ҳамҩақәагь уаҟа иҽеимызт, ҳазнакуагьы ыҟамызт, ҳаргьы уиаҟара ҳаиқәшәамызт, аха уаҳа пату иқәырҵон. Иахьа ҳарҭ аԥсуаа милаҭ абри ашьыцра бзианы иҳамоу абри ауаҩы, иахьа сара ҩныргыларак салагар, изхысҳәаауа, са стәы аҵкыс иаҳаны, метрак иаҳаны сгәыла имамзаргьы далаганы иргылароуп. Амашьына иахьа ҳарҭ, сара Жигулик сақәтәазар, сгәыла алшара имамзаргьы иҵегь еиӷьу ааихәар, маншәа ирҳаиҭааит, ирриҭааит аԥсуа жәлар. Иаухәалак, иҟауҵалак иахьа убри пату ақәуҵароуп, ҳхы пату ақәҳҵароуп амҩаду аҿы. Бара бызҵаарала исҳәарц исҭаху, иахьа амҩа ҳананыло, абри иаҳдыруазароуп, амҩаду аҿы иахьа арыцҳара иақәшәаз амҩаду дануп, ачара змоу дануп, аусура ицо дыҟоуп, ачымазаҩ дызмоу дыҟоуп. Аха егьыҟазаргьы, егьарыцҳара, егьагәырӷьара сымазаргьы, сара сыда амҩаду иану зегь, ҳарҭ амҩаду аҿы иахьа анхаҩы инаркны апрезидент иаанӡа амашьына аԥсҟы зку зегь ҳаиҟаразароуп. Ҳаиҟараны азакәан ҳацныҟәозароуп, ҳаиҟараны зегь абри аправила ҳанаҳәо, убри ҳацныҟәозароуп, убри ҳагуп. Ҭабуп. Гарик, шәгәаанагарала, избан, изыхҟьои абас амҩаҿы аԥҟарақәа ахьеиларго, насгьы аццакра ахьышьҭырхуа, ижәны аԥсҟы аныркуа, изыхҟьо ҳәа шәгәы иаанагои? Изыхҟьо аҭакԥхықәра иахьақәымшәо азыҳәан. Убри ақәнага иахьақәымшәо. Ақәнага иақәшәаӡом, дисциплина захьӡу иаҟаӡам, водитель идисциплина, избанзар, нас ара ирацәоуп, ар иаҟамыз, уаҩҵас ашкол иаламгаз, уаҩҵас иара амашьына ныҟәцара зымҵаз, уажә ашколқәа бзиақәоуп амашьына ныҟәцара ахьдырҵо. Аха убри зегьы ухымсӡакәа адисциплина уоуӡом. Нас џьара нарушение ҟазҵаз, иԥҟара еилазгаз, џьара аҭак шьҭихуазароуп иҟаиҵаз азыҳәан. Уи данақәымшәалак знык, ҩынтә, хынтә, нас зегь хьаас икӡам. Убри, иаҳҳәап, уажәы ҳара ҿыц акгьы ҳазхәыцӡом уи азыҳәан. Зегьы иҟарҵо ҟаҳҵар акәхоит, ҳрыхәаԥшыроуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟарҵо. Уажәы иҟоуп атехнологиақәа, видеотехнологиа, ауаҩы дахьыҟам, аштраф аҩныҟа иаауеит, ауаҩы далаӡамкәа, ауаҩы данангыло уа хәыҷык уеицәажәар ауеит, егьир. Ара иузаауеит, нас убыс еиҿакуп, иара иумшәар ада ԥсыхәа амаӡамкәа иҟоуп. Знык, ҩынтә ианушәалак, нас уаҳа уҭаххаӡом уи ашәара. Нас иара убыс џьара-џьара иҟоуп, мызкы ианумшәалакгьы, аԥара иушәаша иҵегь иацлан. Ну, уигьы иацлоит, нас аҳәаагьы узахыҵӡом, нас даҽа усқәак уҭахызар аҟаҵара уахьнеилакгьы, убри уҿаркуеит. Амашьынагь уақәтәазар, амҩан уныркылар, уа акомпиутер аҿы иднарбоит уштраф шкнаҳау убра. Убырҭ зегьы убриаҟара ицәгьоуп, аӡәы аҵарҭыша иҭаны аҟаҵара уадаҩуп, иузыҟаҵаӡом. Иаҳҳәап, убри аԥҟара еилазгаз асервер иахьыннаҵо ҩыџьара игылоуп. Егьи арҭ гәарҭоит, иаҳҳәап, МВД аарҿаны аштрафқәа шцаз. Иангәарҭалак, ирбоит, в общем, иузыҟаҵаӡом ус, унадыххыланы, ус ицәгьоуп азыҳәан, иушәар иаҳа имариоуп. Еилкаауп, ҭабуп. Ҷыҷыкәа Анатоли-иԥа, нас, абра Гарик дазааҭгылан иҳәеит, адисциплина рымаӡам ҳәа. Нас уи аганахьала шәара, шәа шәоуп аԥышәарақәа здызкыло, шәара шәоуп азин рызҭо амашьына ԥсҟы ркырц. Шаҟаҩы ирышәҭода шықәсык иалагӡаны азин, насгьы рдыррақәа абанӡаҳараку? Иахьатәи аамҭазы аҵара зҵар зҭаху рзыҳәан зегьы ыҟоуп. Аправилақәа ыҟоуп, ашәҟәқәа ыҟоуп, ашкол бзиақәа ыҟоуп. Атехнологиа ыҟоуп, зегь рыла еиқәшәшәа иҟоуп. Ҳара иахьа Аԥсны иқәынхо амашьына иақәтәозар, атехпаспортқәа бзиақәа ҳамоуп, аномер бзиақәа ҳамоуп, аправақәа адунеи ахьынӡанаӡааӡо иазхарҵахьеит. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп, атәым ҳәынҭқарраҿы уцозаргьы ҳамҩа аартуп. Аҵарагьы рҵоит. Зегьы ҷҷыҳәа зхы иҭамло аӡәы дыҟазаргьы, аԥсҭазаараҿы нас зегьы еиԥшны аҵарауаҩ ԥсихаҿы иааиӡом, аха аҟаԥшьи аеҵәеи еилзмырго аӡәгьы ыҟаӡам. Егьи арыжәтә жәны дшақәымтәо уи идыруазар, аҟаԥшь саҵамсуа идырроуп. Амашьына рӷьаҩны аныҟәара шыҟамло идыруеит. Ахәыҷқәа ашколқәа рҿы ахәыҷқәа иазыҟарҵоит, аконкурсқәа ҟарҵоит, идырбоит, ашьапыла амҩа ахьеихарҵәо, амни ахәыҷы хышықәса, хәышықәса, фышықәса зхыҵуа амни азнакқәа рыхьӡ иҳәоит. Аха хәыҷык абри аԥагьара шьҭаҳхуа ҳалагт. Аҽарбара. Аҽарбара. Ара атәым милаҭ рацәоуп. Абри астатистика ҩышьҭухыр, аԥсуаа ҳауп иаҳа зегь раҵкьыс ииашамкәа амҩаԥҟарақәа еилазго ҳа иҳамоуп. Атәым милаҭ иӡырҩуеит, ироуҳәоз раҳауеит. Ҳара хәыҷык ҳԥагьахьан, абра изырҳәаз еиԥш, амашьына дуқәа ааганы ҳақәдыртәеит ҳани ҳаби, аҵара оумак иашьклаԥшӡом. Ҵәыцак ижәызаргьы, уигьы оумак амамшәа ргәы иабоит, аха са изызбо ала, дара рхала рыхәыҷы ирааӡаз раԥхьаҟа дара изымааӡо убас аԥсҭазаара убас иҟалеит. Аибашьра ааи арыцҳарақәа ацуп. Убри аамышьҭахь изырҳәаз еиԥш абра аҷкәынцәа арыцҳа еибашьра ыҟан, еилибакаара ыҟан. Уажәы иҟоуп убас аҿар. Иаб деибашьны дҭахаз зегьы убригьы дихашҭхьеит. Иҟоуп, срыкәыхшоуп аҿар иахьа. Узеигәырӷьаша рацәоуп, аҵара дуқәа ирҭоуп. Уаҵәтәи ҳара ҳнапы иану аус аԥхьаҟа изгаша, аҳәынҭқарра шьҭызхша. Урҭгьы маҷӡам, аха ҳгәы ҳзырхио аӡәык ҩыџьак иццакуа, аиашьа еиҳабы дыҟазар, иҟәымҵан ҳәа иеиҳәароуп. Аҭынха ыҟоуп, ажәла ыҟоуп, иааизаны, уара иҟашәҵо иара акәым ҳәа. Аӡә да амҩаҿы иҟами ианаанаҳкыло, иаҳҿагыланы иҳаисуазаргьы, аӡәгьы аангылаӡом. Саҭамыз, минуҭк абри, иара аҭаацәагьы рхымҩаԥгашьа шԥаҟоу? Иҷкәын амашәыр ҟаиҵар, нас абри ҿихырц, аҭаацәа иҿырхырц иаламгаӡои? Уигьы ыҟоуп. Уара амҩа ҳазегьы ҳануп. Арыцҳара иақәымшәаргьы, арыцҳара ҳәагьы ыҟоуп аԥсҭазаараҿ, аха 200 кны ари ас лахьынҵас иман ҳәа ҳҳәо, аԥсра ҳақәшәар, аӡә дҩагыланы, аб аҷкәын дзааӡаз иоума, аиашьа иоума, аиҳаб иоума? Баба, абри сыҷкәын цәгьала схаԥыц дыҵакны дсааӡеит. Ихьыз сара избоит, ари иахьатәи амш абриала иаангылозар, аха иаангылаӡом, уаҵәтәи амш абри шәахәаԥш ҳәа иазгәашәҭ ҳәа. Абригьы ҳәатәуп, нас аиҳабыра ахеилак. Ну, ари иаламцәажәац аӡәгьы ыҟаӡам, аха иахьцалак ԥсыуала иаҳзеиҿымкааӡеит. Абра изиҳәаз еиԥш Арсҭаа аҷкәын. Авидеокамерақәа ықәыргыланы, иара унарбо, абыржәы иҟаиҵаз анарушениаҿы аԥара хишәаауама, егьи лишение дыршьҭоума, абри зегьы иҟоуҵароуп. Абыржәы даанукылар, аҟаԥшь дацсуазаргьы, аформа ушәныгьы, игәхабз изуҭаху уҟаз, умашьынагьы уа игылаз, са саҵамсӡеит иҳәон. Уаргьы узиаҳәаӡом. Ма скорость кны дызцо, сплошной дахыцзаргьы, уажә ус иҟоуп, исуҭаху иуацәажәо. Иҟоуҵои? Иаанымгыло иалашарақәа ирбоит, аус дуқәа имоуп. Ма абас ҟауҵо. Уажә сааиуеит иҳәон. Ани умазар, аномер уа ианнаҵоит, иҟаиҵаз уа иҟоуп, џьаргьы дызцаӡом. Агьыс аԥыхьа аибашьра анҵәа изыҵәа аԥсуарагьы ыҟан, аламысгьы џьара аӡәы акы ихьзаргьы, даангылон, уаҩԥсас дуацәажәон. Уара уажәы нас ҭакәажәык дыҟоуп, егьи ҳанацәа рҩыза амҩа ихырҵәон. Ну, лара илхаразы нас убри иангьы дишьома, нас хәыҷык уааизԥшыр, аӡәы ишакәым дгылазар, дныҟәазар, уиасуазаргьы уара унаскьа ааиоуҳәарын. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра џьабаала шьала икәабаны аиааира абра. Саҭамыз, уи абни сызҵаара аҭак шәҵар сҭахын, ирацәаҩума шықәсык иалагӡаны азин зышәҭо, рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Уи азин ҳаизыҟоу ашколқәа аҵара дырҵо еиԥшуп, аԥыхьа хымз иҟан, иҵегь аҵара рҵап рҳәан, аҽа мызкы, ԥшьымз ыҟоуп. Иацырҵеит. Иацырҵеит, иҵегь аҵара дырҵап, егьи ҳәа нас уигьы иашан иацырҵт. Дара ишоурышьҭуа еиԥшуп. Ҳәап, шықәсык ашкол 100-ҩык рҟынӡа иоуишьҭыр ҟалоит, 50-ҩык, 200-ҩык, дара исыҟоу еиԥш уажәы ацентр аҿы иаҳа нас ауаа рацәоуп, егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы, араионқәа рҿы ихмаҷу ыҟоуп. Зегьы ыҟоуп, амашьына бзиақәа ыҟоуп, изҵар зҭаху зегьы ыҟоуп. Аҵарагьы бзиоуп, аха ақәныҟәарагьы аҭахыми, анаҩс? Ақәныҟәарагьы аҭахыми, аха иуҵаз уахәамԥшӡакәа, 40 кнаҳазар, 100 уцар, егьи аҟаԥшь акызар, дыццакуа днувсны уцар, ачарақәа аныруа ҳала иамбои, ҳамҩақәа кны ҳахцо ҳаздыруамызт. Уи ачара бзиоуп, аӡә дгәырӷьоит, аха уигьы арыцҳара дақәыршәоит. Амҩа арахь диасны, уахь иҿагыланы, нас уажә хәыҷык иаадырӷәӷәақәан, егьи нас есышықәса иҵегь еиӷьхоит, аха иҵегь еиӷьхар ҳҭахуп. Аҭынчра ҟалар ҳҭахуп. Еилкаауп, ҭабуп. Анзор, шәара нас Урыстәылахь шәынхон, акыр шықәса уаагьы амашьына ԥсҟы шәкын, абра уахьгьы иҿырԥшны шәахәаԥшуазар, ҳара ҳапроблема ахада арбану, нас, абри азҵаара аӡбараҿы иаҳԥырхагоу? Апроблема ахада, ахцәажәара салагаанӡа исҳәарц исҭаху акоуп, зегь раԥхьа иргылан, адырра аҭахуп, нас агәалашәарагьы аҭахуп. Автомобиль — источник повышенной опасности. Жирный восклицательный знак. Уи аԥхьа. Агьыс уажәраанӡа ишәҳәон, ашколқәа ыҟоуп, иара ахаҭа ыҟазар ҟалоит, аха иныҟәома ишахәҭоу, ибжьарыжьуама, инеир идырҩуама, идзырҵо, иԥышәара ҳаракума? Избан акәзар, адырразы ус нас зегьы ҳдыруеит, уажәы нас уаагаӡа-гаӡам, аха аҵара инеиуа, иахьеиуа, нас есҽны днеиуа, абас дӡырҩуа, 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 ибзианы ианиҳәо, арак нхо. Агьыс иара имҵаҵакәагьы аправа азхәо ихгьы злаҭәеишьо дызламшәо. Иаухәоит, аха уара ухаҵа угалоит, уара, иузымдыруазар. Агьы Урыстәыла, уажәы Аԥсынтәыла. Ари идыррақәа дныҟәо-дымныҟәо, уи аԥышәара иаанамырԥшуеи? Аԥышәара иаанарԥшуеит, аха иаанарԥшаанӡа мшәыр ҟалар ҟалоит. Иаанарԥшаанӡа. Уи Права змамгьы иақәтәоу маҷхома? Аиа, нас азин змамгьы иақәтәоуп. Аха зегь раԥхьа иргылан, аҵара иҵароуп, аҵара иҵароуп, убра днеин дӡырҩлароуп, иаҳауазароуп, иахьа аха иарҳәо иаҳауазароуп, иаҳауазароуп, нас иаҳа игәникыло. Агьыс Урыстәылеи Аԥсынтәылеи уажәы нас Избанзар, ара Нугзар Маҳагь-иԥагьы иҳәеит, аҷкәынцәа Аԥсны аҳәаа иаахыҵит, ашьшьыҳәа иаҭаху аццакрагьы аанкыланы, аиашоуп, абас ицо. Уи зыхҟьо, ну, ара зегь ҳара ҳами, нас, ара уажәы Уалаҭахылоума ишыша? Ус акәхап, ус акәхап, уа, ус иауӡом. Иуацәажәода мамзаргьы? Ишиҳәаз, иаауеит ақьаад, иумшәан агәы умазар. Иумшәар, уара иузеицәахоит амзар. Ара, уа, нас, аинспектори амашьына ныҟәҭаҩи, мыцхәы еицәажәар, егьеибабаӡом дара. Ганкахьала ибзиоуп. Избанзар, иргәыбзыӷра ауеит, ара уаанымгылаӡакәа уцар, уа ҽакы. Азакәан, уажәы ашьапылампыл атәы ҳҳәап, ажәаҟынтә. Напыла ахәмарра ҟалаӡом, шьапҵашәа аҟаҵара ҟалаӡом. Сара ишахәҭоу сыхәмаруеит. Уара шьапылагь уасуеит, напылагь уасуеит, усгәыдысуеит, ус ашьапылампыл ҳзыхәмарӡом. Зегьы-зегьы еиԥшны ҳазныҟәазароуп, адыргақәа, ацәаҳәақәа роума, ҽакы-ҽакоума. Нас пату иқәҵатәуп, избанзар, культура вождения ҳәа ами. Убри ауп. Урыстәыла нас дара рыҽдырӷәӷәеит ГАИ аганахьала. Нас зегьы аҵара ахьырҵогьы, нас исгәаламшәо ишыҟаз уоуп аправа ахьсоуз. Ус ишабалак унадԥалогьы уа ибжьаужьуа уааин, машәырны аԥыжәара уҭиргьы ус ируӡом. Уҽагурхазар аԥыжәарахь унарышьҭӡом. Азакәан абри аԥҟарақәа иҟоу абри агәалашәара аҭахуп, избан акәзар ишмашәыроу зегьы ҳдыруеит, адырра абаҭаху иаҳа ҳалеимбо анҵәара иаҿуп ахәыҷқәа, нас, ишышәҳәаз еиԥш, анацәа, абацәа, аишьцәа ыҟоуп, аиҳабацәа ыҟоуп. Убырҭ ираԥшьыргалароуп, иахьа ддәылҵны дцоит, аха уабацо, уабаауа, нан, ус ҟоумҵан, мамзаргьы асааҭ 10 ыҟоуп, 11, 12 дабаҟоу аҷкәын 17, 18, 20 шықәса зхыҵуа амашьына дақәтәан. Иҟаиҵои? Уск имазар, нас уи, нас иҭаацәа иҭартәаны егьын дцозар, уа нас нан умыццакын егьын ҳәа иазҳәаз дҟалозар акәхап, аха зегь ҳхы ҳақәиҭуп. Зегьы-зегь ҳхы ҳақәиҭуп. Дасу иҭаху аҟаԥшь ыҟам, аеҵәа ыҟам, ҽакы ыҟам. Са сшәаԥыр ҳаԥуп сышныҟәоз, уажәраанӡа ишуҳәоз еиԥш, исгәалашәоит, уажәы нас аӡә дисны дымцо, пешеходный переход захьӡу. Уи есқьынгьы сылаԥш иҵашәоит сара, избанзар уаанымгылар, уаанымгылар, иаразнак авба уоуеит. Саагыларц сҭахуп, аха ани арахь саныԥшлак, абни аауа данызбалак, абри дысмышьҭып, иаҳа еиӷьуп, избанзар са саагылар, сантәи даасывсны дшааиуа ара диман дцо. Аԥхьа иргылан адыргақәеи аԥҟарақәеи иҟоу ацныҟәара аҭахуп, нас аццакра аҭахӡам. Аццакра. Иара амашьына хаҭабзиарақәагьы, нас уажәы ара иаҳҳәа-ҳәа, арҭ акәырқәа ирҭиуа арезина иалху, урҭ бзиандаз Германиа икажьны ара иааргаӡомызт. Иара насгьы абни апротектор ҳәа ҳазҿу, иара акәӡам ахи аҵыхәеи. Апротектор ахаҭа дузар ҟалоит, аха иара арезина ахаҭа аамҭа цахьеит. Аамҭала иара ахаҭабзиара аҽаԥсахуеит. Нас ани ҳаззыԥшу ҟалаӡом, ҷыжәжә ҳәа днықәҵраан дцо. Абас еиуеиԥшым, аха зегь раԥхьа иргыланы аԥҟарақәа рыцныҟәара ада уаҳа ԥсыхәа ҳамамкәа ҳауп ҳәа ус сеизыцыԥхьаӡоит, зегь раԥхьа иргыланы убри ауп. Убас иҳамоу, гәаҟрас иҳамоу. Сымҩуазар, ҩажәак сара абри азҵаара салацәажәар сҭахуп. Абри ицәажәо саарыкәыхшоуп. Сара 33 шықәса ҵуеит абри аусураҿы аус зуижьҭеи, знык аӡә дҩагылан, абри Аԥсны аҳәынҭқарра автоинспекциа аусуцәа роума, аҩныҵҟатәи аусбарҭақәа русуцәа роума, шәара молодецраа шәоуп, аус бзианы ижәуеит ҳәа ахаан аӡәгьы имҳәаӡац, иахьагьы иҳәаратәым, аӡәгьы ирҳәараны иҟаӡам. Аха уажәы абра аҷкәынцәа иахьцәажәоз хәыҷык сгәы зсырхьуа иахьа абри адисциплина ҳазлацәажәо, убри аҵараҿы аганаҿы амацара акәӡам, абри аправила изку, абри аекзаменқәа аҭараҿы мацара акәӡам, абра сааикәыршоуп Адлеиба ҷкәын данцәажәоз, иааихәозаргьы ҳәа ииҳәоз са сгәы снархьуеит. Иааихәозар ҳәа ҳарҭ аџьармыкьаҿ ҳақәгыланы аправақәа ҳҭиӡом. Иара аекзамен аниҭалак, ахә шәаны игоит. Саҭамзааит, аха уигьы аҭыԥ анамоу ыҟоуп зны-зынла. Аҭыԥ анаҟам, иуҳәан, исҳәан ҳәа сыздырам сара уажәы, са снеижьҭеи аамышьҭахь абри аҩыза аус ыҟам, абри аҩыза ҟалашьа ыҟам, абри сара, са снеиз зегь иашахеит, са саанӡа абри аҩыза ыҟан, са снеижьҭеи иҟам ҳәа сеизҳәом, аха уи абас данцәажәо, абни иҟан, исҳәан, иубан ҳәа акәым. Иахьа амилициа аҿар ахәыҷы амилициа диааӡаӡом. Ахәыҷы аԥхьа асадик ахь дцаанӡа, ахәыҷбаҳча ахь дцаанӡа, ани аби дааӡароуп, ахәыҷбаҳча дааӡароуп, ашкол дааӡароуп. Абри иахьа саарыкәыхшоуп, сара аӡәы сихашҭуам, ахәыҷы еиҭасҳәоит. Уажәраанӡа иҳәеит, иажәа иалаӡам. Асааҭ 6 шьжьымҭан, амашәыр аныҟала, ани аби ҳрышьҭоуп. Аха асааҭ 6-нӡа шьжьымҭан, выпускной вечер ахьӡуп. Ахәыҷқәа хәҩык, 16 шықәса иркны 19 рҟынӡа рхыҵуеит. Амашьына иақәтәаны ақалақь иалоуп. Дабаҟоу, дызҿуи, дызбаныҟәо? Еиҭасҳәоит, ҳарҭ иахьа ҳамчала, ҳарҭ АГАИ аусуцәа ҳамчала, ҳара иахьа иахәҭоу зегь ҟаҵаны, аԥсабарақәа маҷхеит, амашәырқәа ҟалаӡом ҳәа шәасҳәар мцуп. Еиҭа абри азҵаарала ҳара абри ҳхымҩаԥгара, ҳдисциплина аганахьала исҳәарц исҭаху, амашәыр аныҟалеит, даангылеит амҩаду агәҭа. Дҵаауада аӡәыр дҭахама? Уныха амашьына са сабуп, рхагах иҟалеи? Уааи, уааҳадгыл. Абри саҭамзааит, урысшәа уҳәозар, понятои уааины уааҳадгыл, абри ҳацшәа, иҟаз абри ианыз абри ақьаад аҿы ҳазынҵа. Мамзаргьы ҳа ҳнеиаанӡа амашәырқәа аныҟалалак. Иҟоуп аҩыза аҭыԥқәа аман, ауаҩы дыԥсызаргьы дкажьны, машьына дақәтәан дахьцо. Иара имацара мҩаду данума? Усҟан еиҭа иваз амашьына дыҟами, иҿаԥхьа иҿалан иаауаз дыҟами, дызбазаами, аӡәгьы хьаас имаӡам дибаргьы. Урыстәыла абри дежурный часть ҳанахәаԥш, шәахәаԥшла. Амашәыр анааиӡлак, уа захьы џьара ҳаиԥш автоинспекторцәа гылаӡам. Ианыҟаиҵлак, аҭыԥ ныжьны даныналалак, дызбаз аԥсҟы зку, дбыргума, дыҷкәынума, дихьӡаны даанкылан, дааган аҭыԥаҿ. Аусуцәа, аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусуцәа анааиаанӡа убра диман дикуп. Дара-дара ицхыраауеит. Иахьа мҩаду иану зегь, ҳарҭ зегь аԥсҟы зку, еиҭасҳәоит. Ҳарҭ зегь ҳпату ақәҵаны, ҳарҭ зегь ҳаицхыраароуп. Амни шакәым аӡә ихәыҷы, аминистр дысҩызоума, дысҭынхома, саҭамзааит, дысҭынхома, дысҩызоума, иакәым аныҟаиҵо, инаганы аб иаҳәатәуп. Аб диааӡароуп, ан длааӡароуп, аҩны дшылааӡо, абри ишахәҭоу, инахәҭоу крышьиҿарҵло, инахәҭоу ишахәҭоу иншәыҵло, убыс инахәҭоу ишахәҭоу ала амҩаду ангьы убыс дгәаҭатәуп, убыс дыхьчатәуп. Уи нас ари аҭакԥхықәра, ҳәарада, аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа роуп изду, аха аҭаацәагьы ирыдуп, ахәыҷбаҳча, ашколқәа, ари зегьы еицырзеиԥшу, зегьы еицаҳзеиԥшу усуп. Рашәуп. Иацышәҵар шәҭахума? Иахьа, иацгьы иҟан, абарҭ автошколқәа рҿы, Министерство образования аҿы акомиссиа ыҟоуп, еицгәаҳҭо. Заҟаҩы ыҟоу, иныҟәо, имныҟәо, специально есымша МВД аҟынтәгьы аҷкәын даауеит, аус зуа, ҳара ҳҟынтә, Министерство образования аҭел ҳарзасуеит, ашколқәа гәаҳҭар ҳҭахуп ҳҳәоит, иааиуеит, дара роуп изтәу, Министерство образования. Изҵо, изымҵо, нас апредставление ҳаҩуеит, абриаҟара ыҟаӡам, абриаҟара абасоуп изыҟоу ҳәа, нас дара ирӡбоит, иаурышьҭуа, иаурмышьҭуа, аҩныҵҟа дара рекзаменқәа ыҟоуп, убас. Зынӡак ҟаҳамҵо, ҳагьы усгьы ыҟаӡам, апрокуратура, иара араионқәа, агородқәа рҿы есымзы мы отчет ҟаҳҵоит, игәаҳҭаз, иҟоу, иану, уажә ункҿасны изуҭаху аправа аашьҭхны иахьатәи аамҭаҿы изузымго, абра аиҳабы иҳәеит, иуҵароуп, иоуҭароуп. Знык екзамен, саҭамзааит, знык екзамен аҭан изгаз дыҟаӡам. Маҷуп. Хынтә, ԥшьынтә. Еилыскааит. Шәа шәахьоуп азҵаара, Нугзар Маҳаид-иԥа, избан изықәыргаз аццакра анызкыло адыргақәа? Скоростное ограничение. Изықәыргаз азҵаара, иаша имҳәозеи, сзеилымкааӡеит, изықәыргаз, иҟаӡамызт иқәыргеит. Иара абри зыӡбахә ҳәоу уажәазы ҳарҭ азҵаара исыбҭаз. Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа 12 ааскьа Абхазавтодор адҵа ҳарҭеит, иҟарҵозар акәхап, ишәыԥхьаӡа шаҟа знак аҭаху Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа. 1001 знак аҭахуп Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа. Еиҭасҳәоит, ҳарҭ еснагь агха змоу, зегь зхароу, еиҭасҳәарц, сышьҭахьҟа сгьежьны исҳәо ҳа ҳауп. Ауаҩԥсы иццакны дцеит. Убри иццакны дымцарц азы изҳәо азнак ыҟаӡам. Ажәуаанӡа абра Ҷыҷыкәа Анатоли-иԥа иҳәеит, даанукылт, деилагыланы даауеит. Исырбеиҳәеит сара, иҳәеит, абри иахьеилазгаз аԥҟарақәа. Иахьеилазгаз сырбеиҳәеит. Ацәаҳәа дахрап ыҟаз исырбеиҳәеит. Иахьа ҳарҭ зегьы аҵарақәа ҳҵеит. Зегьы еилаҳкаауеит. Дырцәажәоит. Ааи, зегь ҳадвокатцәоуп амҩаду ҳангыло. Сара схәыҷым, сҳазам, еиҭасҳәоит, 45 шықәса рҭоуп. Абри сыдтәала сааикәыхшоуп, ҳарҭ аусура ҳаицалагеит. Ҩыџьа аполковникцәа амҩаду ҳангылоуп. Сыҷкәын диқәлоуп. Аԥҟара еилагыланы, деилагыланы даауа, даанаҳкылеит, дахьаангылаз анцәа иџьшьоуп. Исшәырба аԥҟара ахьаҟасҵаз. Ицәажәашьа, ихымҩаԥгашьа, убри антәи ҳалагап. Уи зегь ус иҟоуп сҳәаӡом. Ус зегьы ус иҟаӡам, урҭ аӡәык-ҩыџьак. Еиҳараӡак, еиҭасҳәоит, еиҳараӡак, абри аҵарақәа рҿы аҵара ҳҵеит, зегь рыла еиҭасҳәоит, абри аекзамен ахь, абри аршаҳаҭга, абри амашьынаҟәырҵа аршаҳаҭга ахь сгьежьны исҳәарц исҭаху, уа агьырзеилымкаауа, еиҭасҳәоит, сара уа аправилаҿ ирбаӡам, уа ацәаҳәагьы ианӡам, азнакгьы ыҟаӡам. Иахьа амҩаду аҿы, абра амҩаду аҿы са саангылаз сыврач сҩыза дгылоуп. Ҳашьҭахь амашьынақәа асигналқәа ҟаҵо рччара иаҿуп, ҳа ҳгыланы еицәажәара ҳаҿуп. Убри аправила ианума? Убригьы аекзамен аиҭама, убригьы аекзамен иатәума? Ман иахьаҳҭаху ашә нкыдыжьлан амашьына ишҭаху ус иркны ҳцоит. Иуҭаху имаҷ ҳәа дааудгылоит. Убри изы, убригьы амилициа ҳхароума? Убригьы аҵара имҭаӡеит, убригьы абри амашьынақәҵара аправила ҳәа изышьҭоу иахьа Минобразование ирымҭаӡеит адырра. Уи шәхароуп ҳәа мҳәаӡеит, уи шәара иаԥышәырхәароуп ҳәоуп иаҳҳәо. Аа, иашоуп, аха ишәзымхо, аинтервиу Facebook аҿы сахәаԥшуан, ауаа ҳазхаӡом шәҳәеит. Сбыкәыхшоуп, абри азҵаара ахьсыбҭаз, еиҭасҳәоит сара иахьа, ҳарҭ егьҳхараӡам, ҳарҭ ҳрыцҳауп, ҳарҭ егьҳамаӡам ҳәа ара сара сашшыр смааӡеит ателехәаԥшраҿы. Иахьа ҳарҭ Аԥсны абри амҩаду, ақалақьқәа, араионқәа аламкәа, амҩаду аҿы, Ԥсоу инаркны Егрынӡа 120-ҩык уа амаҵ зур роуп. 120-ҩык аҟынтәи ҳара иҳамоуп 69-ҩык. 45% ауаа ҳагуп иахьа. Суткаки бжаки амҩаду иангылоуп аҷкәынцәа, уахни-ҽни, суткаки бжаки. Иахьа дықәҵыр, уаҵәшьынҭан, иахьа днықәҵуа асааҭ 12 акы рзоуп, аҩны днеиаанӡа илашьцеит. Уаҵәшьынҭан еиҭа усура дықәгылоуп. Абра уаанӡа исҳәаз ани исырба, ани аԥҟара шеилазгаз исҳәаз, убри иазырбо, убри ҳарҭ, убри ақьаад иадаҳҵаша, абри афотосъёмка ҳәа изҿу, скоростомероума, уи Бзыԥ ауаҩԥсы иқьаф ыҟан даанаҳкылар, ауаҩԥсы изқьаф ыҟоу аԥсуа Бзыԥынтә Аҟәа иааганы наркодиспансер ишьҭоу, убра асвидетельство изыҟаҵан шьҭахь еиҭа игара, уи шаҟа џьабаа ацу шәыжәдыруа. Уи амашьына аҭахуп, уи идуцны дааӡом. Аха ҳарҭ, еиҭасҳәоит, абри аибашьра анеилгаз ахь убахь сгьежьуеит. Усҟан абри иаҳҳәо ҳазлацәажәо акгьы ҳамаӡамызт. Абри шықәсык аҩныҵҟа, сара еиҭасҳәоит, абри шықәсык аҩныҵҟа, ҳарҭ ҳавтоинспекциа аҩныҵҟа, аусқәа, ҳусқәа рҿы уаанӡа абри асовет мдгыла ҟалаанӡа, аибашьра ҟалаанӡа иамамыз алшара иахьагьы ҳамоуп. Иаҳзыҟарҵахьеит. Абри саикәыршоуп иахьа ҳминистр иааиз, хәба-фба машьына, БМВ-қәа убра хәышықәса рышьҭахь иаархәаз, абара иаҿыз, ишьақәиргылан иҟаиҵан, аус амҩадуаҿ иҳаиҭеит. Абри аныҳәа ҳаман амза 3 рзы, аҳәынҭқарра ахада џьара сасра дахьыҟаз Урыстәыла ҳамҭазы амашьына ирҭаз, ԥшьба-ахба амашьына иҭахь зегьы МВД иҳаиҭеит. Абри аныҳәазгьы ихьӡала иҳаиҭеит. Иахьа исҳәар сҭахуп, ҳминистр ихаҭыԥуаҩ, ҳара ҳкураторс иҳамоу Нугзар Хагәыш, Анатоли-иԥа саикәыхшоуп, иацы сасцәак иман иҩызцәа Шәача дахьыҟаз, абри видеорегистратор ҳәа изҿу хцырак подаркас ирҭан иааганы иҳаиҭеит. Изхысҳәаауа, абас ҳарҭ иахьа иҳалшо хәыҷала иҳамоу маҷӡам. Аха ҳарҭ иахьа иаҳҭаху абри авидеокамера, ани ишьақәгылахьоу аҳәынҭқаррақәа, абри ибеиоу аҳәынҭқаррақәа, абанҭ ирымоу алшара, ааи, икнаҳаит ҳара, ҩба-хԥа видеокамера кнаҳахьеит. Абра ауниверситет уахьыбжьало. Адырҩаҽны ихсны иԥырҽит. Аԥсны иахьынӡанаӡо икнаҳаит. Уи ауаҩԥсы са сгылоуп, схәыҷым, сҳасым, са сгылоуп, сисҳәо хиҭаӡом, ами авидеокамера ҳадызхәыцуама? Бзиоуп, иҭнахит, дҭахеит. Изҳарбоит абри иҭнахыз, ан илҳарбома, аб иҳарбома? Уи ала ҳа ҳаннакылома? Еиҭасҳәоит, ҳара иахьа Саҭамыз, нас ишәҭахуи, аус, амилициа, аҳәынҭавтоинспекциа аус бзианы иаурц азыҳәан ишәыгу ишәыбзоу арбану иахьатәи? Ҳара иҳагу иахьа, иҳагу аҿар даԥсуами, 10 шықәса, еиҭа 10 шықәса ҳа ҳанынаскьалак, ҳара ҳзыԥсахуа аҿар иахьа абри автоинспекциа МВД аганахьала имаҷуп. Ҳмилаҭ аԥсуаа. Иахьа ицәажәоит аҿар абацари, аус абарури, иҟарҵари. Зегьы изылго закәи, зегьы аҳақьымра, економистра, иахьӡу егьырҭ. Аи, аспециалистцәа Иахьа аспециалистцәа иҳамоугьы, зегьы иахьа иҳамоу зегьы бзиоуп, зегьы ирдыруеит, иаҳа ихышәшәо ҳауп ҳәа шәасҳәар бзиоуп. Са мызкы аҩныҵҟала фҩык ауааԥсыра аусура иамысхьеит. Аԥҟарақәа ахьеиларго рзыҳәан. Дамысхуеит, аха иаазгоит ихаҭыԥаҿ, еиҭасҳәоит, мышки бжаки ауаҩы апост дықәгылоуп. Аҩны дахьнеиуа, днеины иҽааиҭакны, саҭамзааит, ӡык иқәтәаны адырҩаҽны, асааҭ 4-нӡа ареидқәа ҟарҵон аҷкәынцәа абри арыцҳарақәа иҟалаз. Асааҭ 5 рыбжазы аҩны днеит, Аԥсны афырхаҵа, 50 шықәса дырҭыҵхьеит. Сааҭк аасхыԥхьа 6 рыбжазы дыргылт, амашәыр ҟалеит, арыцҳара ҟалеит ҳәа. Еиҭасҳәоит, ауаа, аҿар, иахьа аусура зҭаху, зыԥсадгьыл бзиа збо, пату ақәызҵо, ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсуара изынхандаз, ҳашьцәа баша иҭамхеит, амаҵ азаауп ҳәа, аԥсуа ҿар иахьа иааины иҳадгыланы аус рур, уаҵәы ашьҭахь ҳԥеиԥш иаҳагьы еиӷьхоит, иаҳагьы ҳманшәалахоит. Егьирахь, иацы иҳамамыз рацәоуп, иахьа иҳаузароуп. Уаҵәы ашьҭахь абри авидеокамера иҟалоит, апроект ҟарҵахьеит. Иаарласны абри ашықәс нҵәаанӡа, Аԥсны ахьынӡанаӡо, Егры, Ԥсоунӡа, ақалақьқәа Гагра, Аҟәа, «Безопасный город» ҳәа абри апрограмма ыҟоуп, абизнесменцәа иааны иҟоуп, аҟәрышь змоу, иаргьы аҟәрышь ирацәаны иҭахуп, Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет иакьымскәа, дара рхатәԥарала, рхатәԥарала аԥара ахьиго иаҳәа имаӡам ҳәа акәым, аха иааганы иқәдыргылоит, иаҿаркуеит, шықәсыбжак, шықәсыбжак иара аус ауеит, амааҭ рҭахӡам, убри аамышьҭахь процентла дара ирзыршәоит, аҳәынҭқар ирзыршәоит. Ари цхыраара дууп, еиҭасҳәоит. Цхыраара дууп, аха абри қьаад инеиуа, абри аҩыза ишиҳәаз еиԥш, қьаад инеиуа. Уи сара сымнеир, исымшәар, смашьына ман икасыжьыр, ааигәа сымнеир, убри иқәныҟәартә, убри иқәныҟәартә иашоуп, изыӡбаша зегь ҟазҵаша ҳауп. Ҳара иҟалап, аха амч ҳҭахуп, ауааԥсыра аганахьала, аиблакара ҳҭахуп, аиҳабы иҵбы даҳдырроуп, ааӡара, ааӡара, еиҭасҳәо саҭамзааит сара итәоу. Еилыскааит, ҭабуп идуӡӡаны. Гари, шәара шәгәаанагарала иарбану иҟаҵатәу, аҭагылазаашьа еиӷьтәра азыҳәан? Ну, иԥхьан исҳәан еиԥш, ҳара ҳхала амаланыҟәа хәыцра ҳалагаӡом, ҳарҿыԥшуазар акәхап егьырҭ иаҟарҵахьоу, убри аус шырӡбаз. Убри атехнологиа хәыҷык иацхраауеит. Избанзар, человеческий фактор ҳәа изышьҭоу аӡам, уа уаҩы дгылаӡам. Нас почта аус ауазар, убри ақьаад изааргоит, нас уи ҳалацәажәахьеит. Уи акы, аха уи иаҳҳәап, уажәы аҩы иашьны иҟоу дакӡом. Уи, нас, уажәы Аҟәа ишаҟарҵаз еиԥш, подразделение ҿыц, иахьӡузеи, патрульная служба. Урҭ анныҟәо ирбоит, нас аҩы дашьызар, иныҟәашьагьы иргәамԥхар, дыркуеит. Ну, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы убыс иҟоуп. Апоток аҿы иныҟәоит, ишакәым аӡәы иабгоны иахьакәым иҟаиҵазар, ма дбалыбаҭо дныҟәозар, что-то не то, дыркуеит, убыс иҟоуп, егьырахь. Гарик, зегь алшара иахьа Аԥсны иаҳауанӡа абикамерақәа уаанӡа ҳара ҳақәибахароума, ҳнеибарҵәароума, изхысҳәаау ҳхатәы ақәаҳҵараби, уаанӡа абри аибашьра еилагаразы авидеокамерақәа ҟалаанӡа, ҳара мҩаду ҳанӡамзи, аԥсҟы ҳхӡамзи. Нас абри аҵара атәы анышәҳәа, аҵара аҵароуп, иаҳҳәап, сара шықәсык исҵон аҵара абри амашьына ныҟәцара атехникум аҿы. Исҵеит, ицәгьамкәа, аха зегь ҳанҿоу, зегь акоуп, аскорость бзиа ҳбоит. Ҳхы уиаҟара абри ашәарҭа уныԥшӡом, узхәыцӡом. Убри азыҳәан ауп аибашьрагьы аҿар цоит, аҿар еибашьуеит, гәымшәара аадырԥшуеит. Убыс иҟоуп аԥсҭазаара. Ахәыҷы иҭаацәа ихылаԥшыроуп. Иҭаацәа ихӡыӡаауазароуп, амашьына изаархәама, изаархәаз иахәаԥшыроуп, абри агәы иҭоу, хәышә-фышә, иахьӡузеи, лошадиных сил змоу, изааухәозар ахәыҷы, 17 шықәса, 18 шықәса зхыҵуа, ухәыцроуп изааухәаз. Ахылаԥшра аҭахуп. Изааихәааит ибз лшара, нас икәыхшоуп, аԥсуаа зегьы ацәыригааит, аха пату ақәиҵааит, аҭаацәа инадыркны, нас, аус ахьиуама, егьума, аҿар ахылаԥшра рҭахуп. Избанзар, ихала иҿоу ауаҩы ихы дазхәыцӡом. Ихы дазхәыцӡом. Ихы иҭоу даҽакуп, амашәыр дазхәыцӡом, уи даҽакуп дазхәыцуа, еилкаау усуп, аха насгьы ҳара иаҳҳәап, уажәы Урыстәылеи ҳареи ҳаидукылозар, уа хәыҷык ауаа ҳаиҭынчуп. Ҳара хәыҷык, нас, ҳшьашуп, ҳшьашуп рымҳәои, уигь иашоуп. Убригь зегьы ыҟоуп. Убра ҳаннеилак ҳшьауа изшьым. Сгәаанагарала, зегьы азакәан иҟоу аԥҟарақәа, сгәаанагарала иҟоу аԥҟарақәа зегьы рзыҳәан еиԥшызароуп. Амал змоу изыҳәангьы ақыҭаҿы, нас, иаҳа, ус иԥхьаӡоуп, иаҳа амал змам, иаҳа машьына, иаҳа иномарка иақәтәоу изыҳәангьы, егьи изыҳәангьы, зегьы рзыҳәан, зегьы ақәнага иақәыршәазгьы, аԥсуаагьы азакәан ақәныҟәара бзиа рбоит. Знык-ҩынтә дақәыршәазар, ахԥатәи аан ишыҟаимҵо азыҳәан агәыршә сыргоит. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп, 50 минуҭ абас инҭыкәкәа ицеит, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳдырраҭара шәахьаз. Ҳамҳәеи аиаша, ари, нас, автоинспекциа еиҳарак, нас, шәара шәоуп ҳазхәаԥшуа, ари азҵаара шәыӡбоит ҳәа, уи, нас, ателехәаԥшрагьы еснагь агәынамӡарақәа аадырԥшуеит ателехәаԥшрахьы, убри азыҳәан агәаҳәара аҭахӡам, нас, ари ҳара зегьы еицаҳзеиԥшу усуп. Ҳара ҳаргьы ҳгәы былуеит, ҳшәыцхраар ҳҭахуп. Илас-илас абас ааԥхьарақәа ҟашәҵо, абри аилацәажәарақәа ҟашәҵо, иҵегь ауаа алархәны, абри ҳазҵаара уахатәи ҳаицәажәара, 10-ҩык, 20-ҩык аҷкәынцәа сыманы, реид ҳасабла аус зуз аасҭа, иҵегь абри иаҳа алҵшәа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, иаҳҳәаз абарҭ ахацәа иааиз ҳаарыкәыхшоуп, нас арҭгьы шәара иахьа ицымацара шәаҿӡам, ари амҩадуқәаҿ шәкамерақәа шәыманы шәыҩуа шәҳашьҭоуп, аџьабаа жәбоит, ҳџьабаа алҵшәа иоур ҳҭахуп. Иашоуп, ахәыҷы сара иҭасҳәо саҭамзааит, сара сажәа хылҵшьа исҳәо исҭаху, ҳа ҳауп изхароу. Убри аԥҟара еилеигартә еиԥш аҭагылазаашьа иаҳамҭароуп. Аха ҳаргьы ҳаилышәкаар сҭахуп, иаҳамҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ауааԥсыра акы аныха ҳаргьы иҳамаӡам, иахьа ҳазхаӡом. Ҳазхаӡом, дасу ишихәҭоу абри, уаанӡа ирҳәон еиԥш, абни акамерақәа аныҟалак, ауааԥсырагьы иҵегь уиаҟара иҭаххаӡом. Еилкаауп, нас уи ҳара ҳҿы акәым, аҳәынҭқарра дуқәа, аԥара ду ахьрымоу агьамашәырқәа ҟалалоит, уи, уа хыԥхьаӡара 150 миллион ҳара, убри ами, нас, иаҳарак ҳгәы зыбылуа. Ҳарыцҳами, иааиӡом ҳашҟа, ирҭахӡам. Избан, изырҭахыми? Иахьа зегь маџьара ҳақәхеит, иахьа амилициа аформа шԥешәиҵо? Дыԥсуам. Уажәы аԥсуаа рацәаны иҟазар, уажәы егьыс иаҳҳәар, егьырҭ дәықәлоуп. Уажәы сыбжьы рхәыҷны исҳәо изоуп. Нас, Тәым ҳәынҭқаррак аҿы ҳаҟоушәа ус ҳаур акәхоит. Изҭаху рацәоуп уи, аха Аԥсуаа ирҭахӡам. Ирҭахӡам. Уи акадрқәагь шәара ишәааӡар акәӡами, шәара? Иааӡатәуп, ашкол изҭоу, исыхәыҷу идырбатәуп. Иалкааны, игәаҭаны, иреиӷьӡоу, еиҳа, нас, аламыс змоу, еиҳа игәымшәо ҳәа абас иҟоу ала шәара ишәааӡар акәӡами? Биашоуп, Есма иԥа, биашоуп, ҳа ҳаналагоз, иара сара усура, 92 рзы ҳаналагоз, фымз ҳара астажировка ҳхысуан. Икылыршәшәан убас, избанзар, усҟан ауаа рацәан инеиуаз. Иахьа, еиҭа сусарб фҩык амысхьеит ҳәа зысҳәо, еиҭа, иахьа абас зегьы алыхәда икылухыр, сара аԥхьа снаргылан, 20 процентк еиҳаны аӡәгьы днымхаргьы ауеит. Аха иаагоит иҭыԥаҿ. Ҩышықәса ашкол амилициа далгеит, хышықәса ГАИ ҿы ус иухьеит. Саҭамзар, сара дара рзыҳәан сышырхашшаауагьы, иҳагу исҳәагьы сҭахуп. Ииуа иара дзаԥхьаӡом, ииуа иара издырӡом. Уи зегь ыҟоуп. Уи зегь ҳамоуп. Еилкаауп. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп. Анзор, красуҵар уҭахызар? Иацысҵарц исҭахгәышьо, зегь рыҵкыс ирхадараны ҳаилгамҭа сгәаанагара сҳәар сҭахуп. Зынӡак иааркьаҿны. Иааркьаҿны, дшыхәыҷу. Уажәраанӡа ишәҳәон. Акциа ҳасабла акәымкәа, абас есҽны нас маҭәарс имазароуп. Мызк ахь знык, шықәсыбжак ахь знык акциак ҟаҳҵан, егьин, галочку поставили ҳәа рҳәоит еиԥш акәымкәа. Ирҵуан, дшыхәыҷу, иара инаало ихшыҩ аҵанакуа ирҵатәуп, хәыҷык дҩадасыр, нас дышнеи-шнеиуа, хәыҷык дҩадасыр, автошкол аҟынгьы даннеиуа, маҷк иҽазыҟаҵан днеиуа. Нас ани адисциплина ҳәагьы ҳазҿу, аизхәыцра далагоит, избан акәзар, шаҟа уаҳауоу, шаҟа уаҳауа, шаҟа аиҳабацәа иуарҳәо, шаҟа ибзианы угәаҟынӡа, ухаҟынӡа инеин, есҽны иуарҳәо, ушнеиуа, зынӡа саҭамзаап, зынӡа уҽадамзар иуҵо. Аха ас иналырҟьан, мамзаргьы акгьы аныҟам, зегьы ҟарҵо изыҟасымҵо иҳәо. Еилкаауп, Анзор. Ҿырԥшыгас шәыҟазароуп АГАИ аҿы ус зуа. Аԥсуаа аԥхьа игылазар. Еилкаауп, иҭабуп, иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳастудиа ахь шәахьааз. Анаҩс, амҩаҿы иҟало амашәырқәа ирыдҳәалоу ахҭысқәа зынӡаск иаҳмаҳауа убри аҩыза аамҭа Анцәа иҟаҵа, иҭабуп идуӡӡан. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа. Уажәы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-конференциа.